Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, dan tak lupa berselawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah kesabaran atas hilangnya penglihatan dan ketabahan dan kesabaran atas kematian anak, keluarga dan kawan-kawan para sahabat radhiyallahu anhu. Diriwayatkan dari Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, suatu ketika aku mengidap radang pada kelopak mataku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjengukku dan bersabda, "Wahai Zaid, apa yang akan engkau lakukan bila engkau kehilangan penglihatan kerana penyakit ini?" Aku berkata, "Bila saya kehilangan penglihatan oleh penyakit ini, saya akan bersabar dengan mengharap mendapat pahala." Rasulullah SAW bersabda, "Bila kamu kehilangan penglihatanmu dengan penyakit ini dan bersabar dengan niat mendapatkan pahala, maka kamu akan mendapatkan surga sebagai balasannya." Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu katanya, aku pergi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menengok Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu yang matanya sedang terkena radang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Wahai Zaid, bila kamu kehilangan penglihatan matamu dengan penyakit ini dan kemudian kamu bersabar dengan mengharap pahala dari Allah, maka kamu akan mendapati dirimu bersih dari dosa dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala." Diriwayatkan dari Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengunjungiku pada waktu aku sedang menderita sakit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, "Kamu tidak takut terjadi apa-apa dengan penyakit ini? Tapi apa yang akan terjadi bila kamu menjadi buta setelah aku tidak ada?" Aku berkata, "Saya akan menahannya dengan sabar dan mengharap mendapatkan pahala." Rasulullah SAW berkata, "Jika demikian, kamu akan masuk surga tanpa hisab terhadap perbuatan-perbuatanmu." Setelah Rasulullah SAW wafat, aku pun menjadi buta. Dalam riwayat lain dikatakan bahawa setelah Rasulullah SAW wafat, Zaid bin Arqam menjadi buta, tapi kemudian Allah mengembalikan penglihatannya. Dari Qasim bin Muhammad radhiyallahu anhu katanya, seseorang telah kehilangan penglihatannya dan orang-orang datang untuk menjenguknya. Ia berkata, "Aku sangat berkeinginan memperoleh penglihatan mataku semata-mata untuk memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang beliau telah wafat. Demi Allah, aku tidak menginginkan penyakit mataku ini untuk dipindahkan kepada rusa di desa Tabalah sekalipun." Kesabaran Rasulullah SAW. Dari Anas radhiyallahu anhu katanya, aku hadir pada putra Rasulullah SAW Ibrahim menghembuskan nafasnya yang terakhir. Pada waktu itu mata Rasulullah SAW penuh dengan air mata dan beliau berkata, "Mata bercucuran, air mata dan hati berkabung. Tapi ini adalah apa yang diridai Allah, wahai Ibrahim. Demi Allah, kami merasa sedih kerana engkau." Dari Makhul radhiyallahu anhu diriwayatkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digandeng oleh Abdurrahman bin Auf pada waktu Ibrahim hampir menghembuskan nafas terakhir. Ketika ia meninggal, Rasulullah SAW menangis. Abdurrahman berkata, "Wahai pesuruh Allah, ini sesuatu yang engkau larang untuk kami lakukan. Ketika orang-orang melihat engkau menangis, mereka juga akan menangis." Ketika air mata beliau mulai mengiring, beliau berkata, "Ini tidak lain hanyalah kebaikan. Dan orang yang tidak memperlihatkan kasih sayangnya kepada orang lain, tidak akan diperlihatkan kasih sayang. Aku melarang orang meratapi dan menangisi dan memuji-muji orang yang mati atas sifat-sifat yang dia tidak miliki. Seandainya kita tidak dijanjikan berkumpul bersama pada hari pengadilan, jika jalan ini tidak diikuti oleh orang lain, bahawa pendahulu-pendahulu kita akan menjumpai kita pada hari pengadilan.
kita tentu akan merasa lebih sedih. Sungguh aku sedih atas kematiannya dan kita tidak akan mengatakan sesuatu yang membuat Allah murka. Sisa masa menyusui Ibrahim akan dilengkapi di sorga. Dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu diriwayatkan, kami sedang duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika seorang lelaki diutus oleh salah seorang dari anak perempuannya untuk memberitahu beliau bahawa anak laki-laki dari wanita itu sedang sekarat. Rasulullah SAW menyuruh lelaki itu kembali dan berpesan agar anak perempuannya itu bergantung kepada kehendak Allah untuk mengambil yang dia inginkan atau memberi yang ia kehendaki. Allah telah menentukan batas atas segala sesuatu. Beliau juga menyuruh agar ia bersabar. Utusan itu datang kembali kepada beliau dan memberitahu bahawa anak perempuannya telah bersumpah serapah. Akhirnya Rasulullah SAW berdiri dan pergi ke rumah anak perempuan orang itu. Sa'ad bin Ubadah, Mu'az bin Jabal, Ubay bin Ka'ab dan Zaid bin Sabit dan beberapa orang lain juga menyertai beliau. Usamah juga mengikuti mereka. Anak perempuan itu dibawa ke hadapan Rasulullah SAW dan ia dalam keadaan gelisah bagaikan air di dalam kantung kulit. Melihat keadaan anak itu, air mata berlinang dari mata Rasulullah SAW. Melihat air mata beliau, Sa'ad radhiyallahu anhu berkata, "Apa ini ya Rasulullah?" Rasulullah SAW menjawab, "Ini adalah kasih sayang yang telah Allah ciptakan di dalam hati hamba-hambanya, dan Allah memperlihatkan kasih sayang kepada mereka yang menunjukkan kasih sayang kepada orang lain." Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, ketika Hamzah radhiyallahu anhu syahid, Rasulullah SAW berdiri di dekat tubuhnya dan melihat pemandangan yang begitu mengenaskan yang tidak pernah beliau lihat sebelumnya. Beliau melihat wajahnya, hidungnya, telinganya dan bagian tubuh lainnya telah dipotong-potong. Beliau SAW bersabda, "Rahmat Allah semoga untukmu. Sepanjang pengetahuanku, engkau adalah orang yang baik kepada anak-anaknya dan engkau adalah pelaku amal-amal kebaikan. Seandainya aku tidak khawatir ahli keluargamu akan meratapi kematianmu, aku akan membiarkan tubuhmu terbaring di sini hingga Allah menjadikan jasadmu sebagai makanan binatang-binatang buas." Atau Rasulullah SAW mengucapkan kata-kata semacam ini. Kemudian beliau berkata, "Dengarkan, demi Allah aku akan memotong-motong anggota tubuh 70 orang musuh sebagai balas dendam atas kematiannya." Pada saat itu Jibril alaihissalam turun dengan membawa wahyu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Wa la in sabartum lahuwa khairul lil sabirin." Dan jika kamu memberikan balasan, maka balasanlah dengan balasan yang sama dengan siksaan yang ditimpakan kepadamu. Akan tetapi jika kamu bersabar, sesungguhnya itulah yang lebih baik bagi orang-orang yang sabar. Quran Surah An-Nahl ayat 26. Setelah diturunkan ayat-ayat ini, Rasulullah SAW menawarkan kifarah dan menjauhkan niat-niat untuk balas dendam. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu katanya, ketika Rasulullah SAW pergi mendekati mayat Hamzah radhiyallahu anhu dan melihat semua yang telah menimpa mayat itu, beliau bersabda, "Seandainya aku tidak khawatir tentang kesedihan para wanita-wanitaku, aku tidak akan menguburkan mayat ini hingga dimakan habis oleh binatang-binatang puas, dan pada hari pengadilan Allah akan membangkitkannya dari sana." Perawi mengatakan bahawa pemandangan ini telah mempengaruhi hati Rasulullah SAW sedemikian rupa sehingga beliau mengatakan kata-kata seperti ini, "Jika saya mendapat kemenangan terhadap orang-orang musyrikin, saya akan mencincang anggota tubuh 30 orang di antara mereka." Maka pada saat ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Dan jika kamu memberikan balasan, maka balasanlah dengan balasan yang sama dengan siksaan yang ditimpakan kepadamu. Akan tetapi jika kamu bersabar, sesungguhnya itulah yang lebih baik bagi orang-orang yang sabar. Quran Surah An-Nahl ayat 126.
Kemudian Rasulullah SAW memerintahkan agar mayat itu diletakkan menghadap kiblat. Kemudian beliau mengucapkan kata-kata Allahu Akbar 9 kali. Baru kemudian mayat-mayat syuhada lainnya diletakkan di samping mayat Hamzah. Rasulullah SAW mengerjakan solat mayat 72 kali dan kemudian Rasulullah SAW dan para sahabat menguburkan mayat-mayat itu. Ketika ayat-ayat Al-Quran ini diturunkan, Rasulullah SAW menghapuskan niat untuk membalas dendam. Dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu diriwayatkan, setelah ayahku mati syahid, aku pergi menghadap Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah SAW melihatku, aku melihat mata beliau penuh dengan air mata. Besok harinya ketika aku menyimpai beliau, Rasulullah SAW bersabda, hari ini aku merasa sangat berduka melihat kamu sebagaimana kesedihan aku kemarin. Dari Khalid bin Siyimir radhiyallahu anhu katanya, ketika Zaid bin Haritsah mati syahid, Rasulullah SAW pergi ke rumahnya. Melihat Rasulullah SAW, anak perempuan Zaid menangis begitu sedih dan Rasulullah SAW juga menangis sedemikian rupa sehingga menimbulkan suara rintihan. Melihat beliau menangis, Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu berkata, wahai Rasulullah SAW, apa ini? Rasulullah SAW bersabda, ini tidak lain hanyalah rasa cinta seorang sahabat terhadap sahabat. Aisyah radhiyallahu anha berkata bahawa setelah kematian Utsman bin Maz'un, Rasulullah SAW mencium mayatnya. Ketika itu beliau menangis dan air mata beliau menetes dari kedua belah matanya. Dalam riwayat lain, Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahawa air mata berlinang dari kedua mata Rasulullah SAW dan jatuh ke atas pipi Utsman bin Maz'un radhiyallahu anhu. Alhamdulillah, itulah kisah tentang kesabaran, ketabahan atas musibah, kematian sanak saudara, kawan-kawan Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Semoga dengan kisah ini akan menjadi pelajaran, tauladan yang berharga bagi kita dan bagaimana kita bisa mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa kifarah majlis. Subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.